Guarda, guarda. Leggete la storia dell'orologio, 1000 lire.